Nyob zoo txog luag hais tias tsoom kwv tij neej tsa Hmoob los yog peb cov Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv ntawm no kuv yuav hais ib zaj luag hais tias kwv huam los yog ib zaj luag hais tias ntuj thaum ub teb thaum i ntuj tsim teb raug. Kuv yuav muab hais tuaj mus rau sawv daws mloog. Yog hais tias twg twg ho tsis tau hnov los ho muab coj pais mloog, ho twg twg ho hnov lawm los haj yam zoo. Ho tsis tas li no hais tias sawv daws yeej ho hnov lawm no los cav tsis muaj dab tsi. Kuv yuav muab tham tuaj mus rau peb kwv tij neej tsa los yog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas no. Kuv yog ib tug neeg nyob rau teb chaws Los Tsuas no na, kuv tsis tau hais kuv lub npe, kuv yuav muab tham tuaj mus rau sawv daws mloog. Ces kuv yuav piav li no, ntuj thaum ub, niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd ntuj tsim teb raug ne yom, ntuj tsim teb raug ces nkawd tso luag hais tias kaw luj kaw lees los pheej teb pheej chaw. Nkawd pheej teb pheej chaw ces nkawd pheej tau lub teb lub chaw tiaj tiaj tu tu lauj. Ces nkawd mus tsim peb cov Hmoob thiab mab sua tag nrho los nyob rau ntiaj teb no ces los nyob ces ua cas nyob mus nyob tuaj ntiaj teb tiaj li tiaj tus li tus ces niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd txawm hais tias, ua cas ntuj dav tim tom caj teb dav tim tom ces tiaj li tiaj tus li tus, dej yuav nyab teb chaws nawb, kom sawv daws, nim no sawv daws txua nkoj. Yog nej tsis txua nkoj ces dej nyab teb chaws peb ntiaj teb neeg no yuav tuag tag. Yog twg twg tsis txua nkoj ces twg twg tsis ciaj na. Ces sawv daws hais tias yog niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd dag xwb no yom, ces nkawd txawm hais li no, yog nej hais tias wb dag ces wb yuav txua. Nkawd txua tau xya hnub ib vas thiv ces nkawd txua tau ib lub nkoj lauj, nkawd txua tau ib lub nkoj loj ces nkawd paub hais tias tshuav peb hmo xwb ces dej yuav nyab ntiaj teb no ces ua cas cov neeg tsis ntseeg ces puv peb hmo ces dej nyab ntiaj teb os. Dej nyab ntiaj teb ces ua cas cov neeg thaum ib tag hmo ces dej nrov pliv ploov rau qab vaj tsib taug hauv txaj hauv ncoo ces sawv los xyuas ces txawm hais no, ub, tos niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd hais li ntawd dej nyab ntiaj teb tiag lauj. Ces cov neeg cia li nce mus nyob rau saum nthab, nce mus nyob rau saum nthab los dej tseem nrov pliv pliv ploov ploov tuaj mus thiab. Ib me ntsis ces dej txawm nto rau saud thiab. Niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd ces muab lauj kaub tais diav tso rau nkawd lub nkoj ces tsuas pom yuj plaws yuj plaws rau tom ub tom no tuaj lawm lauj. Ces cov neeg nce mus nyob rau saum ru tsev ces txog hov kawg ces ua ua luam dej tuag tas lauj, ntiaj teb neeg thiaj tuag tas ib zaug qhov ntawd na. Ntiaj teb neeg tuag tas qhov ntawd ces nkawd lub nkoj ntawd thiaj li, dej thiaj nyab mus puv ntuj. Ces ua cas txiv huab tais qaum ntuj na, txiv huab tais qaum ntuj cov tub mab tub qhe tuaj mus de zaub noj zaub npuas no, tuaj mus txog ntawm rooj ntug ces ua cas pheej nrov pliv ploov pliv ploov no rau tom ub tom no ces khiav khiav los txog, txiv huab tais, koj sim mus qhib rooj ntug saib ntiaj teb seb tsam dej nyab teb chaws ntiaj teb neeg tuag tas ne. Ces ua cas es ho yuav hais li ntawd? Muaj tiag, nrov txawv txawv lawm txiv huab tais lauj. Txiv huab tais thiaj nqa loo yuam sij khiav tiaj lias mus txog ntua qhib kiag rooj ntug. Ub, ua cas dej nyab teb chaws tiag lauj, ntiaj teb neeg tuag tag lauj. Txiv huab tais muab kiag yeeb yaj mus tsom kiag ua cas es niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd muaj ib lub nkoj mas tsis paub hais ntab yuam ntab yuam ntab yuam los mus xwb ntag. Muab kiag tus cwj qhaub cwj mem mus rub kiag tau niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd los txog. Yog vim ua li cas ntiaj teb neeg yuav tuag tas dej yuav nyab teb chaws li no? Niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd hais li no: Txiv huab tais, wb hais tias ntiaj teb neeg thaum kawm luj kawm lees nkawd mus pheej teb pheej chaw no pheej tiaj tus dhau lawm, dej thiaj nyab ntiaj teb. Es kom uas nkawd muab nim no sawv daws txua nkoj no, lawv tsis kam txua ne, wb thiaj txua nkoj, tsam no wb thiaj dim lawv tuag tag lawm, yuav ua li cas txiv huab tais? Ces txiv huab tais hais no: Tsis ntshai, ntiaj teb neeg tuag tag lawm, kuv mam li mus tsim teb tsim chaw, mam li rov qab mus tsim Hmoob thiab Nplog ntiaj teb lub neej. Tab sis zaum no ces kuv mus tsim, ces kuv yuav ua cas kav liam kuv, kuv pom xeeb yog ib tug huab tais, ntiaj teb yog kuv tsim qaum ntuj, yog kuv tsim tag nrho na. Yog li ces nrhiav chaw rau wb nyob. Nrhiav chaw rau niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd nyob ces txiv huab tais thiaj li tso niam Nkauj Ntsuab thiab txiv nraug Nab nkawd ib leeg ib rab tshom kam ntag lauj. Zaum no nkawd nqis kiag rau hiav txwv ntiaj teb no ces dej loj li loj ces txiv huab tais hais tias neb mus, neb tsis txhob pheej teb pheej chaw lawm, dej thiaj nyab tsis tau teb chaws. Zaum no neb mus, neb mus nkaug, luag hais tias qab roob hauv roob kom luag tias ua roob ua hav kom tas lawm paug qab ntuj kawg nawb, ntiaj teb neeg thiaj nyob tau nawb. Cas niam Nkauj Iab thiaj tso, txiv huab tais thiaj li tso niam Nkauj Ntsuab thiab txiv nraug Nab nkawd los mus pheej teb pheej chaw lauj. Ces nkawd los mus pheej teb pheej chaw ces nkawd tso ib leeg ib rab tshom kam ces los txog rau qab ntuj khwb no ces nkawd pheej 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 ces koj nkaug koj kuv nkaug kuv ntag. Nkaug txog twg dej nqig txog twg, nkaug txog twg dej nqig txog twg ces thiaj nkaug mus rau qab ntuj kawg mus txog rau hiav txwv lauj. Ces nkawd tig rov qab los saib na has, ho, ua cas es ntiaj teb no es dej nqhuab tas du lug li los? Toj roob hauv pes mas siab li siab, qhov phem qhov zoo los muaj tas du lug li. Ces niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd, niam Nkauj Ntsuab thiab txiv nraug Nab nkawd ces thiaj los mus sib tham. Sib tham ces txawm hais li no, o, mus txog qhov twg los tsis muaj ib tug neeg, mus txog qhov twg tsis muaj ib tug neeg li las niam Nkauj Ntsuab. Yuav ua cas? Ces txiv nraug Nab hais no, niam Nkauj Ntsuab, koj ncig qhov no mus lawm sab xis, kuv ncig no mus sab laug na. Wb ncig thoob plaws lub qab ntuj khwb no, wb mam rov qab los mus sib cuag ua ke seb wb los sib ntsib rau qhov twg os. Seb puas muaj neeg, seb koj puas pom neeg, kuv puas pom neeg, seb puas pom tsiaj pom txhu pom dab tsi na. Ua li txiv nraug Nab mus sab laug ho niam Nkauj Ntsuab mus sab xis ces nkawd mus ncig qab ntuj hauv ntuj lauj. Ncig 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 rov qab los sib ntsib rau teb chaws sab ntuj tsaus, teb chaws Amelikas ntag thaum ntawd. Ces ua cas niam Nkauj Ntsuab xam los tsis muaj ib tug neeg, txiv nraug Nab xam los tsis muaj ib tug neeg li lauj. Ces txiv nraug Nab los pom ib sab niag txhib zeb, ces txiv nraug Nab muab txhib niag zeb ntawd dov kib koob kib klaj kib koob kib klaj no rau nram kwj ha ces cas niam Nkauj Ntsuab tias, Ua, hais tias tsis muaj neeg no muaj as, muaj neeg ntag los. Ces niam Nkauj Ntsuab khiav khiav los xauj kiag tom lub kwj ha. Es yog twg twg os? Txiv nraug Nab tias, Kuv xwb as. Es yog koj xwb? Yog kuv xwb tiag. Es niam Nkauj Ntsuab, koj puas pom muaj neeg? Niam Nkauj Ntsuab tias, Kuv tsis pom li lauj. Ua koj ne txiv nraug Nab? Os, kuv tsis pom li thiab lauj, ntshe tsis muaj neeg lauj, neeg ntiaj teb tuag tas lauj, tsiaj txhu tuag tas tsis muaj lauj. Yog li ntawd no ces ob niag los txog ces txawm hais li no. Txiv nraug nab txawm hais tias, Tsis muaj neeg tsim lub noob neej rau ntiaj teb no ces wb muab ob txhib zeb no dov, yog tias sib khwb no ces wb ua txij ua nkawm tso, wb txhob ua nus muag lawm, tso wb los tsim lub neej rau ntiaj teb no. Ho yog tsis sib khwb no ces wb mam nce mus noog Yawm Saub seb Yawm Saub hais cas. Ua li los ua li. Ces ua cas niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nab nkawd muab ob sab zeb ntawd dov. Dov na hais tias cuag ob sab zeb ho mus sib khwb ces txiv nraug nab txawm hais tias, Ob, niam nkauj ntsuab, yog zoo no ces cia wb ua txij ua nkawm. Ces niam nkauj ntsuab hais tias, Yog li ua los ua. Nkawd mus ua tau ib lub tsev ces nkawd txawm mus pw hauv av ces nkawd txawm mus ua txij ua nkawm ua niam txiv tau ib ntus ces ua cas tsis muaj me nyuam li lauj. Ces txawm hais no, Yog li mas wb mus noog Yawm Saub seb yog ua cas. Ua cas wb ua txij ua nkawm twb yuav muaj ib xyoos no ho tsis muaj me tub me nyuam li. Mus noog Yawm Saub, Yawm Saub yog ua cas wb nim no ua txij ua nkawm es koj twb kom wb ua txij ua nkawm no, wb ua txij ua nkawm cas wb tsis muaj me tub me nyuam yog ua cas? Es neb mus ua li cas xwb? Yawm Saub hais no, Wb ces wb mus pua chaw hauv av ces wb pw xwb. Nim no niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nab ne, yog neb mus ua li ntawd xwb mas neb tsis muaj me nyuam na. Kuv qhia neb, neb mus ua txaj na, neb mus ua txaj mas neb pw mas neb thiaj muaj tau me tub me nyuam, thiaj muaj tub muaj ki mas thiaj yuav tsim tau peb Hmoob lub neej rau ntiaj teb no, thiaj yuav tsim tau neeg rov qab rau ntiaj teb na. Ces yog li ces ua li los ua li. Yawm Saub, yog koj hais li no wb mam mus ua li ntawd. Ces nkawd los ces nkawd los ua tau ib lub txaj lauj. Ces nkawd los mus pw rau saum lub txaj saud, nkawd ua noj ua haus thiab nkawd ua txij ua nkawm tau ib xyoos. Ua cas muaj ib plab me nyuam tiag lauj. Ua cas zaum no plab me nyuam ntawd ces cia li tsis paub yug, dhau caij dhau nyoog tsis yug li lauj. Ces twb dhau 12 lub hlis lawm ces mus noog Yawm Saub seb ua cas tsis yug tus me nyuam no li. Ces thiaj mus noog Yawm Saub ces Yawm Saub hais li no, Twb txog nyas yug tam sim no niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nab, tab sis kuv hais rau neb na, neb tus me nyuam no tshuav peb hnub tom ntej no yug. Yug tau yog tus me nyuam neeg los neb tuaj qhia kuv, yug tau tus me nyuam zoo tus me nyuam tsiaj los neb tuaj qhia kuv os. Ua li ntawd ces nkawd mus ces ua cas peb hnub ces niam nkauj ntsuab mob plab. Mob plab ces ua cas txawm hais no, Ub, koj txiv na, tsam yog muaj li Yawm Saub hais tiag lauj, kuv mob plab no mas yeej yog yuav yug wb tus me nyuam no. Cia yug. Ua cas mob plab ces hnub peb ntawd ces txawm yug tau niag me nyuam. Yug tau niag me nyuam los ces muab xyuas cas zoo nkaus lub taub twg xwb lauj. Ua cas tsis muaj qhov quav, tsis muaj qhov zis, tsis muaj taub hau, tsis muaj tes muaj taw. Ob, yawg, zoo li no yog neeg los yog dab los yog dab tsi? Koj nyob twj ywm kuv khiav rov qab mus noog Yawm Saub seb Yawm Saub hais cas tso. Txiv nraug nab thiaj khiav thiaj li mus hais ces Yawm Saub hais no, Ob, tos neb yug tau tus me nyuam zoo li ntawd los yeej yog yug tus me nyuam zoo ntawd no txiv nraug nab na, kuv hais rau koj, kuv qhia koj, neb mus ces neb muab tus me nyuam ntawd hlais os. Hlais ib daig pov rau lub hauv paus tauj mus ua Hmoob Lauj, ib daig pov lub ntsis mus ua Hmoob Lis, ib daig pov tom pos kaus ntsaj mus ua Hmoob Yaj, ib daig pov saum lub tog mus ua Nplog no na. Ces neb hlais kom txhua txhua xeem ces neb hlais ib kab sab os kom tag nrho tus me nyuam ntawd na. Ces tag kis neb paub mas. Ua li ntawd, yog li ntawd ces wb sim muab hlais seb. Ces thiaj li muab hlais lauj, muab muab hlais ces, muab tus me nyuam ntawd hlais ces hlais txhua nrho ces hais lus li ntawd tag nrho ces ib kab sab deb nkaus li, deb nkaus li ib lub zos ces thiaj tag ib tug me nyuam lauj. Ua cas kaj ntug tag kis ces tais tos Yawm Saub hais li ntawd, kaj ntug tag kis no ntuj, ib daim nqaij ua, nim no ib daim nqaij ntawd ua tau ob niam txiv, ib daim nqaij ua tau ob niam txiv mas ua tau ib lub tsev pheeb suab mas rauv taws mas ncho lwb log thoob plaws ib lub zeeg tiaj mas deb li deb, deb mus nkaus ib lub me nyuam zos tiag lauj. Ces thaum ntawd ces ua cas ces tsim kiag Hmoob lub neej ces yog tsim qhov ntawd tuaj mus na. Kuv hais rau nej kwv tij neej tsa sawv daws paub, tej zaum tus paub paub, tus tsis tau paub ho tsis tau paub. Es kuv tham qhia rau nej li no, nim no zaj dab neeg no kuj yog dab neeg los yog, thaum ntuj tsim teb raug kuj ho yog, nim no yeej yog tiag tiag no na. Peb niam peb txiv peb poj peb yawm hais li ntawd, yeej yog tiag tiag tsis yog dab neeg. Ntuj tsim teb raug ntuj xeeb teb txawm ces yeej yog nim no niam Nkauj Ntsuab thiab txiv nraug Nab nkawd los tsim peb Hmoob lub neej, ces yog tsim li ntawd. Sawv daws thiaj li, nim no thiaj muaj nej thiaj muaj peb thiaj muaj mab muaj suav, thiaj muaj luag hais tias 12 xaj neeg no nyob rau ntiaj teb no los yeej vim yog niam Nkauj Ntsuab thiab txiv nraug Nab nkawd los tsim na. Nkawd los tsim tau li no ces ho hais xaus mus li no rau nej kwv tij neej tsa sawv daws, kom nej sawv daws ho nrog hnov li no. Ces tau tam sim no lawm tod kuv ho yuav hais ib zaj